Jisu borok saibano ruti lebba thai a makni bai charmani binia wanama singsa samung no tinini koktama kahama changknao. Matai bai sijak o wanama singsa samung. Omani sikang dropono sungnugo baptisma renaisa Johon betar jakmani kok sijak. Baptisma renaisa Johon betar jakmani sing saimano abonoti wansugi nai ke belai khayok ma kokno. Bugra Herod bai bokorok tani bo betar jakha. Abni ulo oro sijak tonggo Johon ni sagri rok fai bini mang kurtino telangi phobika. Tei akokno Jisu ni tani fai sapaika. Jisu bai baptisma renaisa Johon chung saimano sandai takukno. Johon nga Jisu ni sandai takuk. Bini nokni borok betar jakmani akok kanawi Jisu ni bukha belai kam kana. Kam jak Jisu srapsa siring ge tongoi. Bini sandai takuk betar jakmani akok noti wansuk nani bagi. Suri nani bagi. Siring ge kereng sao tangmani kok sengkenau. Tinini porimat sengmani ke omahaino akok nakeno. Johon betar jakmani akok Jisu kenakeno. Jisu aroni kutuli rung bai rung kasawai bo siring kereng sao tangga hinai. Beka hilik ma bai. Johon betar jakmani akok no wansugui. Siring saichung susuke kisa suk jora sabaina bagi bo kereng sao rung bai tangmani. Piaba lukurok akok no kenawui hatui borok arasogi kya. Jisu rungni ongkor keno asuk kebang ma borok arotomani no bonugui kya. Amti jora rogo taku buku song chung ngke chini bukao kisa jolima fainai. Sa atkai ma fainai. Kisa asuk jora fano ano saichung susuke tongnani norok ria. Pia oro sujak tonggo Jisu ke asuk borok kebang mano nugui bo kairok jakahini. Haki borok ni bere hamya tongnai rok no hamrka. Jisu ni kairok ma borok ni bagi bini kanang ma bini kairok ma kukubuino paiflaya kairok mano. Aba hai ke Jisu ni kok kenawui. Jisu kaito ni kok pirmano kenawui. Jisu ni hamari manui. Jisu sak hamyarok na ham rumani. Aba hai ya jora aro borok bai Jisu sabaikya. Jora hai no laitanga sanja ongkeno bini sagri rok Jisu ni tani fai. Sao o borok no rohodi belai lerka. Borok mungsa pano mantogi amahai jagawo amahai tayo taibo leriawui borok no nogo rohodi kami rogo tangi borok chamung pai chateng nai. Orasung wansukna nango baisa bisuke surima pandawa manjagi tongfuru. Barok ma ketar fano untung. Kaito ni kok pirmano chung kanai tong baisa bisuke chini beka o atkai ma fayo. O belai ke lok jago o panda bufru painai. Bufru nogo kifili tang manai. Tak buku song aboni meaning engge chini besak a thayo tongfano a pandao manjagi tongfano chini beka Jisu baya. Tam ni hinba Jisu bai kerengi tongnai borok sirgia jora laitang mani. Nainedi oro lukurok ni besingo lukurok ni bere korok sapano mungsa complain klaya jora laitang manotei chamung mayang tong manotei okhui jag tong manotei borok mungsa saya tam ni hinba Jisu bai tongke jora ahai laitang mano jing sia. Bini sagir rok Jisu no borok no char na kok sake Jisu samani ke taro hadi.
Okui jake borok no nogo kipili roharani Jisu ni bekha kerena. Abani bagi Jisu sao norok no chardi. 5,000 borok saiba tay yago tongmani ke ruti lepba amatne. Nangmani asuk kebang yago tongmani ke asuk kisah. Sagiro wansuk nangmani mungsa lama nuglia. Ama bahai ke caran manai asuk kebama borok no asuk kom ruti bai. Taku bugsong chini langmau bo waisibisu ke ama hai no. Chini nukungo bo ama hai ke waisibisu no ama hai no. Nangmani paya asuk kebangma yago tongmani ke asuk kisah. Besabeti rok ni bagi bumau fani bagi nok nukung ni bagi sak ni bagi asuk kebangma nangmarok via yago tongmani asuk kisah asuk kom. Sungbo waisibisu mungsa lama nugya ngo. Abu hai jorawono Jisu yak fologo. Jisu asino habui Jisu na sawa asuk rudi borok no. Tay nok ni yago je tongmani. Abo kebang fanong tung kisah fanong tung yago je tongmani ano rudi. Borok aruti lebano amak no Jisu ni yago rekha Jisu abono nawui kaitorno hambai rekha tay aruti sakagui sagrirok ni yago rekha bag laina bagi abahai ke Jisu aruti bai a bai arutongnai joto borok no ok supungui charka. Takuk buku song singoro nukmani takisange Jisu ni wansukma tongko chinga ang mai okui tongmani no tei. Chini okui ma chini besak ni nangmarok ani chamung nungmung ani kanmung chummung ani tongtai chatai abrok no tei Jisu ni bo wansukma tongko. Waisu chung wansumani ke ani nangmarok no tei Jisu mungsa sia pia soi ko kabaya. Chini besak ni nangmarok no kari tay chini bekani nangmarok botonggo chung saimano. Buino hamjak nani. Buini tani hamjak ma mannani. Buino naikol nani. Bui bai naikol jak nani. Buino chuba nani. Bui bai chuba jak nani. Buino boram runani. Bui bai boram rujak nani. Omrok bebak chini bekani nangmarok bekani kangmarok no. Pia omna kari tini ni alambak chingno funuk mani chingno furung mani ke thai ke sakok no. Besak ni nangmarok bekani nangmarok no kari abuni sei kotor abuni sei nangkuk mani thai ke sa nangmarok tonggo chini folani nangmarok. Chini folabo ching mayo kui tongmahai ching kangi tongmahai chini folabo kaitorno kangi tonggo. Akok no supung na bagi sebelah Jisu faikya. Ak kang mano supung nai o hasakao Jisu na kari tay kebo kiri bo simino chini ak kang mano supungi manai. Tini kokti salangui Jisu ni o wana masingsa samung no diay tongmani o salo faidi takubuku song chini bekani chini besakni te abonon slay chini folani akang mano okui mano Jisu ni tani yafarnai te chini jalang mau je tongkeri bebak no chini je tongmani bebak Jisu ni arani ching manmani no kaitoni arani ching ahai no manmani simino abono kari sana tangi chini mungsakri abono bini yago ching yafarlai nai Jisu abono naui abono yasagui abono hamari rui abono kebang kalai chini nangmarok no supung nai sebra Jisu ni mung lobjak tung amin.